Dragi gosti, izuzetno mi je zadovoljstvo što ste se u takvom velikom broju pokupili povodom 55. obljetnice postojanja našega društva. Pozdravljam sve vas u ime Državne udruge šokačkih Hrvata. Posebno pozdravljam Dragu Horvata, generalnog konzula Republike Hrvatske u Pečuhu, Nevena Marčića, savjetnika konzula, Ivu Zelića, gradonačelnika Petrijevaca, Angelu Šokac, predsjednicu Hrvatske samouprave grada Baje, Josu Ostrogonca, predsjednika Saveza Hrvata u Mađarskoj, Josu Šibanina, predsjednika Hrvatske samouprave Bačko-Kiškunske županije, Stipana Đurića, predsjednika Glavnogradske Hrvatske samouprave, Gabora Vargu, gradonačelnika Santova, Stipana Balatinca, predsjednika Hrvatske samouprave u Santovu, Mariju Žužić-Kovač, ravnateljicu Hrvatske osnovne škole u Santovu, predstavnike srpske manjine u Santovu, Poják Imre atyát köszöntöm, a községünk lelki vezetőjét, és Gál Géza tanár urat, a Bácska Sportegyesület elnökét. Poštovani članovi udruge, poštovani gosti, dragi šokci. Sastanci okupljanja vezani za godišnjice najčešće su svečani jer se tada daje pregled jednog razdoblja ili sjećanje na život i rad zajednice ili osobe, pa i na povijesnu pozadinu. Danas smo se okupili povodom jedne manje poznate, ali nama važne godišnjice. Nedavno, dok sam skupljao informacije iz starih kalendara, novina i raznih izdanja za dokumentaciju naše udruge, naišao sam na podatke koji će nas dovesti do današnjeg dana. Sve je počelo šokačkim klubom 1968. godine. Ja se tada još nisam ni rodio, a još ni otac mi nije se ženio. Te godine jedan mali broj agilnih i vrlo aktivnih šokaca utemeljio je prvo udruženje. Trebalo je još 10 godina da se to pravno odobri i uredi da bi se mogao birati i prvi predsjednik. A to je bio Stjepan Velin, ravnatelj Hrvatsko-srpske škole ili kako ga svi su zvali učitelj Stipa. Bez financijske pomoći i bez krova vriž glave radilo se svojom, kako je učitelj Stipa rekao, srcem i dušom za svoje. Kulturni programi su bili stalni. Od književnih večeri do nastupa folklornih grupa, raznih predavanja pa do prijateljskih susreta uz kartanje, ljudi su se odazvali, čak i 5-6 velikih balova bilo priređeno godišnje. Kad nas je Stjepan Velin napustio, u Narodnim novinama se pisalo, citiram, cijeli svoj život i rad posvetio je svome narodu, očuvanju hrvatske manjine, jačanju nacionalne svijesti i istraživanju šokačke narodne prošlosti i običaja. 1983. godine birano je novo vodstvo kluba. Za predsjednika izabran je Stipan Pančić, inače predsjednik poljoprivredne zadruge. Njega se više nas sjećamo i znamo koliko je odano vodio brigu o zadaći koje se primio. Čak je i novčano podupirao zajednicu. U to vrijeme smo dobili svoju kuću kod Doma kulture i sad prije 2 godine ovu prekrasnu zgradu gdje smo i sada. Bilo je teških i veselih perioda u životu kluba, no jedno je sigurno da je članstvo bilo i vrijedno i virno i da je većina dragovoljno pomagala kad je trebalo. Mnogi koji su onda bili, a i sad su među nama, zaslužili su veliko hvala. 2001. godine, 9. listopada, odlukom Županijskog suda službeno je registrirana Državna udruga šokačkih Hrvata, Šokac Horvatok országos szervezete. To smo mi.
I danas slavimo 55. godišnjicu postojanja naše zajednice. 55 godina nije malo. Dosta toga je izmijenilo, pa su i programi prošireni izletima, putovanjima i drugim modernim sadržajima. Ali i dalje je najvažnije očuvanje baštine naših predaka. Jezik, svijest, kulturna dobra i običaji, jer po tome znamo kod pripadamo. Danas postavljamo spomen ploču u čast proteklih 55 godina sa zahvalnošću za odanost naših pripadnika i prijatelja koji su nas podržavali. Istovremeno, ova ploča nek bude i pomka našim djecama i unicima i da im naraštajima da je pripadanje ovoj maloj zajednici još kako veliko bogatstvo. Hvala lijepo na pažnji. Sad zamolio bi dragu Horvata, generalnog konzula, da pozdravi goste. Poštovane Hrvatice i Hrvati, poštovani uzvanici, poštovani gosti, poštovani načelniče Petrijevaca, poštovani polgormešter Rur, poštovani svećeniče Poljak, poštovani predsjednice Saveza Hrvata gospodine Ostrogonac, poštovani predsjedniče HDS-a Bačkiške županije Joso Šibalin, poštovani predsjedniče Hrvatske samouprave ovdje u Santovu, gospodine Stipane Balatinac, poštovani predsjedniče državne šokačke udruge, članovi šokačke udruge, ja vam najsrdačnije čestitam 55. obljetnicu. 55 godina je jedna brojka koja sama za sebe govori 1000 riječi. Ja ovom prilikom želim zahvaliti da ste uspjeli sačuvati hrvatsku riječ na ovim prostorima, hrvatski identitet, hrvatsku kulturu i želim vam dobro zdravlje i još puno uspjeha u godinama koje su pred nama. Citirat ću ovom prigodom Antuna Gustava Matoša koji je napisao: kad su teške noći u katedralu zna jedna žena doći s jednim teškim križom jedne cijele nacije. A Kipe veli majko, ne plaći dok je srca, bit će i Kroacije. Što želim reći? Želim reći dok vi ovako radite u južnoj Mađarskoj, zasigurno ćemo još dugo biti prisutni na ovom prostoru. Ja vam prije svega čestitam ovaj jubilej, ovu godišnjicu i želim vam uspješan rad i dobro zdravlje. Živjeli Ege Šegedre! I sad ćemo zajedno sa konzulom otkrivati ploču. Kaj se ne sebe. U ime Otca i Syna i Duha Svétoga. Könyörögjünk. Urunk Jézus Krisztus, alázattal lépjük át a hajlék küszöbét, költözzék ide velünk együtt örökös boldogság, isteni áldás, derűs öröm, termékeny szeretet és tartós egészség. Távozzék a helyről a gonosz lélek ártalma és minden gonosz viszálykodás. Lakjanak itt a békesség angyalai, dicsőítsd meg, Urunk, nevedet bennünk. Áld meg, amit teszünk, szenteld meg szerény szolgád látogatását, mert te szent és kegyes vagy, és az is maradsz, az Atyával és a Szent Lélekkel mindörökkön örökké. Ámen. Könyörögjünk, és kérjük Jézus Krisztust, a mi Urunkat, áldva áldja meg ezt a Sokac Horvát Klub hajlékot, házat és minden lakóját. Adja nekik őrző jó angyalát, hajlítsa őket szolgálatára, fontolgassák csodás törvényeit, hárítson el tőlük minden ellenséges hatalmat, szabadítsa meg őket minden rettegéstől és háborgástól, és őrizze meg őket ebben a hajlékban. Aki az Atyával és a Szent Lélekkel él és uralkodik, Isten mindörökkön örökké. Ámen. Hallgass meg minket, szentséges Urunk, mindenható Atyánk, örök Isten. Küld el szent angyalodat az égből,
hogy őrizze, gondozza, segítse, látogassa és védelmezze e hajlék minden lakóját és látogatóját, a mi Urunk Jézus Krisztus által. Amen. U ime Otca i Syna i Duha Svetog. Među Savom, Dunavom i Dravom, uvijek nigdje kraj neke granice, živili su od vremena davnih naši stari šokci i šokice, živili su od vremena naši stari šokci i šokice, naši stari. Štovana publiko, najavljujem jedino program koji ovako izgleda. Prvo će na scenu stupiti tamburaški ansambl Hrvatske osnovne škole i okolice. Slušat ćete njihov program. Nakon toga slijede veseli Santovčani koji će nam predstaviti šokačke plesove. A nakon toga, kao treći dio nastupa, zapravo nastupa izvedaba ove večeri, će nastupiti prvi put u sastav Santov Asovi, koji su se sad za ovu priliku okupili i ja se nadam da će obradovati poštovani publiku. Evo, želim vam ugodno raspoloženje. Dragi šokci, punjevci, Hrvati i Hrvatice, uživajmo na današnjoj večeri do jutra.
Ovo je prvi nastup santovačkih asova. Do sada smo imali asove pojedinačne, ali sada smo se skupili i sastali se u okviru jednog ansambla i stoga ćete imati prilike uživati u jednoj strašnoj kombinaciji koji se zovu Santov asovi.
Dajte nam. Evo, predao bih riječ samo na trenutak predsjedniku Šokačke udruge, Stipanu. Dobro večer, želim svima ponovo. Evo, to su bila prva pjesma od Santo Vaslova. Velika je bila želja da jednom u životu pokupimo sve tamburaše i svirače u Santovu ili porijeklom iz Santova, a sad imamo i goste svirača, hvala njima. Kao što je već Stipan rekao, sad ćemo dati na jedan mini koncert. Nadam se da ćete se uživati tom. I možete sa mnom pjevati i plesati, ako ne možete na stolice ostati. I poslije slijedi bal koji svirat će nam Potravka iz Martinaca. Hvala lijepa. Pa onda krenimo u onakvoj kombinaciji koja će nam obilježiti ovo današnje večer. Od Požege i Županje sve do Vukovara nema nigdje ovakvih dana. Od Požege i Županje sve do Vukovara nema nigdje ovakvih večara. Otvorenom kapiju mace oče naša, evo mene i mojih pajdaša. Otvorenom kapiju mace oče naša, evo mene i mojih pajdaša. Ajmo! Da i vas čujemo. Ruke gore. To! Mi smo momci veseli, srce naše uče, pokad žica na tamburi kuće. Mi smo momci veseli, srce naše uče, pokad žica na tamburi kuće. Otvorenom kapiju mace oče naša, evo mene i mojih pajdaša. Otvorenom kapiju mace oče naša, evo mene i mojih pajdaša. Ajmo! Opa! Kad se kući vraćamo, probudimo pjesme, cijeli putem pjesmice nam svijetle. Kad se kući vraćamo, probudimo pjesme, cijeli putem pjesmice nam svijetle. Otvorenom kapiju mace oče naša, evo mene i mojih pajdaša. Otvorenom kapiju mace oče
sam isti ko stari moj, dok život ljubi ja ću lagano. Neka sam isti kao on, dani idu u ludo, a nek sam isti ko stari moj, dok život ljubi ja ću lagano. Moja je kuća već dugo pusta, oko nje raste visoka trava, ni uvijek više, ni makla gusta, ni u njoj moje djetinjstvo spava. Neka sam isti kao on, dani mi idu u ludo, pa nek sam isti ko stari moj, dok život ljubi ja ću lagano. Neka sam isti kao on, dani mi idu u ludo, pa nek sam isti ko stari moj, dok život ljubi ja ću lagano. Da se sjetim ja, moja Juliška, kako si mene ljubila, kako smo samo ludo plesali, mnogo su žarta svirali. Tvoje male zlatne čizmice zemlju nisu dirale, nije bilo ljepše curice od tebe golubice. Meni čini se da su noćice, zvijezde sve nama sijale, pokraj džake dama pobjegla, nama pamet pobjegla. Tvoje male zlatne čizmice zemlju nisu dirale, nije bilo ljepše curice od tebe Mađarice. Samo to znam, moja Juliška, gdje si sad u čujem snovima, meni duša uvijek zaigra, kada čarda zasvira. Tvoje male zlatne čizmice zemlju nisu dirale, nije bilo ljepše curice od tebe golubice. Da se sjetim ja, moja Juliška, kako si mene ljubila, kako smo samo ludo plesali, dok su žarta svirali. Pa sjajni ste, poštovana publiko. Kakvi smo mi, recite u ovom sastavu? Jesmo li dobri? Koliko smo dobri? Čujte, dečki, ovaj posao morate nastaviti. To je bilo samo tek početak.
cestu kroz selo. Za mnom ide vojska vesela, sto takvora moja kapela. Poznaju me i selo i grad, ja sam lonac prava slavonska. Kad zaigra drmeš lagani, može srce puknut u meni. Sve poštivam, svoje uživam. Govore mi da se oženim i čorama posla okanim. A šta ću kad je jače od mene, ganjat suknje, zidi tambure. Poznaju me i selo i grad, ja sam lola prava slavonska. Kad zaigra drmeš lagani, može srce puknut u meni. Sve poštivam, svoje uživam. Htjeli neki da se iselim, domovinu svoju ostavim, al prije mi umro ja za nju, Slavoniju moju Hrvatsku. Poznaju me i selo i grad, ja sam lola prava slavonska. Kad zaigra drmeš lagani, može srce puknut u meni. Sve poštivam, svoje uživam. Kada ušlo gadama, ti si mene varala. Da vas čujem. Ti si mene varala, da si mi govorila. Bićeš moja ili ničija. Kada ušlo gadama, ti si mene varala. Bićeš moja ili ničija. Kada ušlo gadama, ti si mene varala. Opa! Da vas čujem pjesak! Šoradipa miriše, srce moje uzdiže. Srce moje uzdiže, ljubav moja zbog tebe. Bićeš moja ili ničija. Kada ušlo gadama, ti si mene varala. Bićeš moja ili ničija. Kada ušlo gadama, ti si mene varala. Priskočit ću plotove, privrnut ću stolove. Privrnut ću stolove, curo moja zbog tebe. Bićeš moja ili ničija. Kada ušlo gadama, ti si mene varala. Bićeš moja ili ničija. Kada ušlo gadama, ti si mene varala. Ti si mene varala. Hej! Hvala vam lijepo, čudesni ste, dragi moji santovci, dragi i poštovani gosti, poštovani konzule, poštovana predsjednice Mađarskog instituta Ana Slanjinka. Svi ste mi dragi, svi koji ste došli na ovo današnje slavlje. I što moramo raditi na 55 godina
nego prisjećati se onog najljepšeg, onih generacija koji su to započeli i onih generacija se moramo sjetiti i poštivati koji su nastavili. Evo meni je jedna šaljiva priča pala na pamet. Gospodin Stipan Bančić dok je bio predsjednik, mi smo sa Hrvatskim kazalištem gostovali baš ovdje i on nas je stvarno uvijek iz srca znao pozdraviti i kad je pozdravio cijelu ekipu Hrvatskog kazališta, onda se usmjerio name i rekao, a posebno pozdravljamo našega seljaka Stipana Đurića. On je htio samo najljepše reći našeg suseljanina, a tako se slučajno izrazio. Ali ne, bez obzira na to, on će nam uvijek i dugo, dugo ostati u našem sjećanju. Prevario, sad mi dukate od jada, baš u blato bacio. A za oblak mi se krio, sakrio i bude, uzavljam uzvjerači, za prvom su žute. A za oblak mi se skrio, sakrio mi pute, uzavljam vatru svirači, za drugog su ne žute. Hvala vam lijepo. Zamislite, sreo sam susjedu i pitam je, recite mi,
kako je vaša kći, jer se vratila već iz inozemstva, iz Irske, pa kaže, pa dobro je, hvala, ali vratila se zaista. Pa kažem ja, hvala Bogu da se netko i vratio, a je li ponijela neku uspomenu sa sobom iz Irske? Kaže, jeste, krstimo ga u nedjelju. Dragi moji, nema ljepše devojke, ladilon, od Marike Ciganke, ladilon, kada peva dugo je, a kad igra mnogo je, i svako večer kada prođe, te tante svi pjevaju, lumpuju, ladilon, ona pravilo, kada peva dugo je, a
timu, ja već vidim ne samo u našem mjestu, nego i šire. Hvala vam na pažnji, hvala vam na pljesku, hvala što smo s vama. Sad ide pljesak. Thank you.